impresionante la obra de Tango y Pluma, así, ¿por qué impresionante? Te digo la verdad, le voy a decir así a la cámara, me cagué de risa. Estamos con Iván ¿Por Russo. mí? No, bueno, muchas gracias, loco, qué lindo. Estamos todos muy contentos por la obra Tango y Pluma, por tu presencia, por el programa, pero aparte porque es la primera vez que vamos a la bandera nosotros dos, mirá. Vamos a la bandera. Muy importante. Le vas a hacer reír, la gente que Criste te está viendo, la vas a hacer reír un poco, le cantás el himno. Todo, lo hacemos todo. Vamos a domicilio, cortamos la ligustrina, le ponemos membrana del techo, hay que hacer de todo. Yo sé que hacía de todo, pero no te tenías jugando al fútbol. Ah, sí. ¿Le pegaste, ¿verdad? No, sí, lo que pasa es que me canso rápido, pero... Pero le pegaste y entró esa. Le pegué y entró, Pero de una, un solo saque. Porque tenemos un sketch en la obra, y bueno, con el tema del Mundial el Mundial de Rusia 2018, y bueno, pateé un tiro libre desde el público hasta el escenario, y la verdad que entró bien, no rompí nada, estuvo bueno. Lo mejor la barrera. La barrera, la barrera, mamá. 4 reinas hermosas, exuberantes por todos lados, la verdad que estamos muy contentos con el elenco, la estamos pasando muy, muy bien. La verdad me encantó, quiero volver a ver la obra el año que viene, porque Dale. Cómo no, con todo gusto, sí. Hoy fue la última función del 2017 y seguramente Roberto Valentín con su producción hará una temporada 2018 recargada, porque Roberto siempre apuesta a más y van agregando chicas y sketch y siempre hay alguna. Hoy teníamos una cosa. La verdad, entre nosotros, lo voy a sí, yo no lo he visto. Decime una cosa, ¿cómo te llevas con Roberto? Con Roberto bien, muy bien. ¿Te llevan El único bien? problema con Roberto es cuando vamos de gira, la primera vez que nos tocó ir a Mar del Plata me tocó la habitación con él. No saben cómo ronca, es una motosierra. Ronca, pero vos a la noche se la pasa roncando y con las mujeres ya lo deben rebotar todo el Yo lo tiempo. haría en otro cuarto. El mío vino a roncar y yo me quería matar. 4 de la mañana dije, o te vas vos o me voy yo. Es que, Tuve que cambiar de pieza. Pero no trajo ninguna mina, nada. No, es un señor, sí, es una eminencia, es un pontífice prácticamente, no mezcla el trabajo con la diversión, y vámonos a la mierda porque esto... No quiero hablar, no le puedo sacar. No, mentira, señor Roberto Valentín es el diablo. Mira, ahí no sé qué te quieren dar, mirá. Miran acá, a ver. Perdón. ¿Qué es esto? ¿Qué significa? Gracias. Para que taparte los oídos. Cuando me toque dormir de vuelta con Valentín, ¿ves? Ahí estamos. ¿Durmieron juntos? No. ¿Qué? ¿Durmieron juntos? ¿Qué? ¿Escuchás? ¿Durmieron juntos? Dormimos juntos un rato, pero empezó a roncar y se fue. Mira, ahí va el roncador. ¿Durmieron muy cerca o alejados? ¿Muy cerca o alejado? Pues no, dos abrazado, camitas separadas. De golpe hace frío, se abrazan, ¿viste? No. O de golpe se te empieza a encimar, ¿viste? Pues... No, en ese sentido... por suerte no, por suerte no. Sí, pero no digo que no te guste, pero capaz que estaba dormido y se te encima, ¿viste? No. Por suerte, gracias a Dios. No, si se me acerca con los ronquidos me tira de la cama. La verdad me maté de risa, muy bueno. Gracias Iván, Sos un capo, muchísimas gracias. Muy bueno el programa, lo vemos siempre, que ande todo muy bien. Gracias. Seguimos, gracias. Gracias Iván, esto es Criste.